naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Iti daytoy na santuan a misa, intay danggayan nga agyaman the Mr. and Mrs. Rolly Leal, Mr. and Mrs. Pepito Vicente Jr., Paulo Vicente. Thanksgiving Mass, the Mr. and Mrs. Renato Rabon and family. Felicitas Cardinal, the 92 birthday. Manzano de Groot family. Mr. and Mrs. Bernard Saldua and family. Dumat family. Rigorberto Calyao. Ti Kararwa da Rigoberto Calyao. Death anniversary ni Venancio Lata Lacasandili. Goming Huben Carlos Sumbad. Pagyaman pa ni Jake Lester Villar. Tumakder tayo. Mag-isa na kang Kristo Diyos, amin tilangit dayawin daka. Ipunan na dakdakil nga ayat mo, Dago pamina pinaswan. Kristo nga ari, sisikap. Di patamdami, dito'y dagat. Arida ka nga nanay, itilubong kendere, kaya't nakangay sinakin ka. Di Taiwan, inkang Italy, uy sinupot mo ang karawan. Kristo nga ari, sisikap. Ni patamdami, dito'y dagat. Arida ka nga nagnanayon. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ti panagayat ti Diyos kada tayo, aglaplapusanan. Imbaon na ti kakaiso na nga anak na, taaunan na tayo iti basol, pasantuan na tayo, intanok na tayo. Agyaman tayo, iti amin na puso na kimkin panunot, iti dayta kinamanagayat ti Diyos. Katapno maikaritay ang makiranod, iti dati na santuan na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko.
basol ko unay. Iso ngagpakpaka si akin Santa Maria ngagnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyam na tayo kumatiman nakabalin a Diyos. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apong asika Apo mga sika Pakawanem basbas Ulibit na nakurangan ni Katalawen nakapati Nakalmesan na kimpos-pos Kristo mga sika Kristo mga sika Pagkawain masbas Bidot na nakurangan mi Katalawen na nakapati Nakalmesan na kimpos-pos Apo mga sika Apo mga sika Pagkawain masbas Bidot na nakurangan mi Katalawen na nakapati Nakalmesan na kimpos-pos Nakalmesan na kimpos-pos Kumararag tayo. O Diyos, babaan ni Kristo a berbom, nakaskas daaw ti panangaramid mo, ama ikapya ti tao ken ka. Ipaay mo ka dita dagiti Kristiyanos, itinarigta nga ayat, ken naragsak a pamati. Aggagarda amang rambak iti piyesta ti papatay ken panagungar ti Apo, apoon ti kapya. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw ti may kadwa a libro dagiti Kronikas. Tinulad dagiti papangulo ti Huda, dagiti papadi ken dagiti tattao, ti arami dagiti nasyon iti aglawlaw da, iti panagdaydayaw da kadagiti nakitikitan aladawan. Iti kasta, tinulawan da ti templo a pinagbalin ti Apo a nasantuan. Intultuloy ti Apo Dios dagiti kapuunan da, iti nangibaon kadagiti mangbalaag kadakwada, agsipod ta kayat nang ispalen dagiti tattao na ken ti templo na. Ngem rinabrabak da dagiti imbaon ti Dios, di daen kaskaso dagiti sauna ken kinatkatawaan da dagiti propeta na. Nagangayan na kasta unay ti pungtot ti Apo kadagiti tattao na ket awanen ti makalisi. Pinuuran dagiti kabusor dati templo ken ti syudad, agraman dagiti amin a palasyo ken kinabaknang ti syudad, ket rinebbada dagiti bakod ti syudad. Impan na ijay Babilonia dagiti nakalasat iti pinakapatay. Sadyay nagserbida akas tagabu ken kuana ken kadagiti kapututan na agingga apimigsa ti pagarian ti Persia. Iti daytoy natungpal timbaga ti Apo ken ni propeta Jeremias idi kinunana. Aglangalang tu ti daga iti lasod ti 70 a tawen asukat dagiti tawen a panaginana asaan a nangilin.
Iti umuna atawen a panagturay ni Ciro nga emperador ti Persia, tinignay ti Apo tapno mangipaulog iti bilin a maisurat ken may basa iti napigsa ti entero a paset ti pagarian na. Naaramid daytoy tapno matungpal timbaga ti Apo ken ni Propeta Jeremias. Kastoy tinailanad. Bilin daytoy ni Ciro nga emperador ti Persia. Insaad denak ti Apo a Diyos ti langit tapno iturayak ti entero a lubong. Inted na kanyak ti anong amang bangon iti maysa a templo nga agpaay kenkwana ijay Jerusalem iti Huda. Ita, da kayo amin natattao ti Diyos, in kayo ijay Jerusalem, sapay kuma takumuyog kada kayo ti Diyos. Ti sao ti Apo. Diakto kuma makakantamanen mo saan ka malagip. Idi agin inana kami iti igid dagiti karayan ti Babilonia, nagsangit kami a nakalagip iti Sion. Insabit mi dagiti arpami kadagiti kayo akarawawe nga adda iti aside. Tapagkantaen da kami dagiti nangitalaw kada kami akasbalod. Ibagada aragrag saken mi ida akunada. Kantaan da kami iti kanta amay papan iti Sion. Kasano akantaen mi iti kanta ti Apo iti sabali a daga. Diakto kuma makatukar manen iti arpa numalipatan ka o Jerusalem. Diakto kuma makakanta manen no saan ka malagip, no malipatan ka akang runaan, aragok. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Nupay makuna anatay tayon, gapu iti kinasukir tayo, nawadwad ti asi ti Diyos, ket kastaunay ti panagayat na kada tayo. Pinagbiag na tayo anay raman ken Kristo, ti parabor ti Diyos ti nakailansaan niyo. Ti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo Jesus, pinagungar na tayo anay raman ken kuana, tapno makipagturay tayo ken kuana sa dilangit. Inaramin na daytoy tapno, iti amin na tiyempo, iti masakbayan, iparang natin ay salsalumina a kinabaknang iti parabor na, iti panagayat na kada tayo, babaen ken Kristo Jesus. Taga po iti parabor ti Diyos, na isalakan kayo babaen ti pamati. Saan nyo abukod nga aramid, nudikit sagot ti Diyos. Awan ti mabalin nyo a pagtangsit, ta saan nga aramid. Datayo ti aramid ti Diyos. Kititi panakipagmaymaysa tayo ken Kristo Jesus, pinarswa na tayo nga agaramid iti naimbag, ngayon sagana na nga aramiden tayo. Ti sao ti Apo. Si dadan ka mapo nga agtungpal ti bilbilin mo, patay dayaw ti balikas mo, maitan tanok tinagan mo, maitan tanok tinagan mo. Apulok tamtoy panunot ko, ipay mo kat bendisyon mo, taplok tulog ay tuy puso, Nagtungpal na kemo, si dadan ka mapo, nagtungpal ti bilbilin mo,
likas mo, maitang tanok dinagan mo, maitang tanok dinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan na Ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus ken Nicodemo, kas iti panangibayog ni Moises iti sinanulag ijaylet ang masapol ti panakaibayog met ti anak ti tao tapno agbiag ti agnanayon tapno agbiag nga agnanayon ti siasino man ang mamati ken kuana. Gapo iti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong. Inted na ti kakaisuna nga anak na tapno ti siasino man ang mamati ken kuana saan amatay no di ket agbiag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na ditoy lubong tapno ukumen na no di ket tapno isalakan na. Saan ang maukom ti siasino man ang mamati iti anak ngem naukuman ti di mamati. Agsipod ta saan anamati iti kakaisuna nga anak ti Dios. Daytoy ti pakaukuman. Imayen ti silaw ditoy lubong. Ngem agsipod tadakes dagiti aramid dagiti tattao kinay kayat dati sipnget ngem tilawag. Ti siasino man nga agaramid iti dakes kaguran na tilawag. Ket ti saan nga umasideg iti silaw. Ket saan nga umasideg iti silaw. Agsipod tadina kayat a maipakita dagiti dakes nga aramid na. Ngem ti agaramid iti naimbag umasideg iti silaw tapno maipakita amayan nurot iti Dios dagiti aramid na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Naibagayo man ta kaabayo, good morning. Ti trademark ti Ilocano kadagiti sa bali nga puli no kunada Ilocano ket kuripot adagos mabaling nga ibagada nga nangisit ti siko na. Wan, sa ti pagsasauda Ilocano kunada kuripot. Yaam mo no anya ti pagibasaran da ti kuripot. Ti kuripot addaan ka ngem hammo kayat gaston, han? Adda ko ma ngem hammo kayat nga ited, hammo kayat nga gasto or hammo kayat nga osaren. Nyak amo ano kuripot day diinang ko. Wenno awan la talaga. Di yang ti saludsod. Kuripot wenno awan talaga. Daya ya. Wanda day diinang ko da kami ngamin di makkel kam di barbaryo imbagkan niya yuta rich kids kayo di makkel kay ti highway kada sete. Da kami ije barbaryo. Wan talagang malagip ko day diinang. Da kayo kumaka. Tata, di pagyan ng tibagas di mat. O kanya yun no mano nga sopa ko natin kumaamuyo ti sopa. Hindi tayo sa magkakaawatan. Cup. Naglaka English cup. Kada kayo ka rice dispenser yo ka. Bish kuna na ka nagsangkay tin na poyhan. Kada kami diyan nakakita ti kasdi kan ngami idi da kami no daytay ada sumangput nga gapod di Manila mangyawid ti daytay lata nga kwadrado nga imuaysan dawaten to agi inno nada nga mangdawat bagik to data. Apaya isu ti pagbagasan mi biya di tahan nga no adda tinuno nga bangos nga ikabil mo di unag. Hanyon sama mo daytay adda refyo gamin di ubing kayon. Da kami tapnohan nga mapusa taure di basket no daddo mapusa han. Ikabil medyo pagbagasan na piya DJ kalob ti lata ta tugtog makasta narigat alokatan hanyo maawatan dati ta balbalyan tay ti tapik. Kasi ti pagbagasan mi dayay. Ke
Nakasilsila po, no, daduma no, hamo malokatan ta, ubing kang garot, so, ilan miti ko, Sara DJ, madimi nga ron malokatan, ta si may hamo magkaya. Kati kap mi nga paganyay sopa mi, ti sopa mi, haan nga, kalakan niya yung nga detay kap, uno kwa, nakasilsilap asabot. Isong ano basit, tinagyanan di pagbagasan, kumarada ka din ay patingig mo, kasta rin sa krag, kanayon mo ilaka nga awan nagyanan, data pagbagasanan, kumarad, di mo nagkaradakan, di, yun sa mo na padasan, di naglutluto, na po, ay haman, nga jay. So, aniinan ko, iji ayan mi, talaga nga, jamuhan nga nakuripot, no mabalbalin iremedyo mi, dahil haan nga gumatang, no adalaki di, takas di garot, di makalami, awan di awan nga rod. Never nga nakita nga gimatang ti baso ni inang. Tigatangan na kape, nga daytay Nescafe, di baso na nagpuskol, ori ibansag mo ti ulo, na barte ka nga baburak, dayan. Iso dayti nakatuon, na dumaduma, ada nakutkutong, tay pagsyatan ti arak, ada nalulumag, ada dayti, ada sikat na. Kasi mo titas-tasa mi, idi, jakpay nakagita nga gimatang. Titabo mi, awang pay laang nagitaglak-lako nga daytay ni na tricycle nga 20-20 kunana. Umadyayan mi 20-20 lahat ng klase kunana. Kunamo damanong ko di ba intimot ta motor kunana ka. Hindi ko umay damanon 20-20 pera motor. Hindi ko ang depende sa klase. Dagiti tabong nga dagiti awan naglaka maikat ti iman na dagiti take all mo labasit ka. Mawara ti tabo mi nanipod grade 1 na kadapot kaging gana grade 6. At dalata si bibiyag day di tabo may inya day nga tabo day ti tabo ngay nga narunot pa ti markanan day ti nini Caltex nga nagyanan ti oil ay nagsikil ora ibakal mo day hamo nga mabitak day ay nabayagan ja kamo no ayan na baka dapel la si bibiyag day na kasi ti tabo may di hanggang nga gumatang kasla kasya dahil so ti ko nakiniinang ape kuripot nga tawon no talaga nga awan la ti igatang. Wano masayangan, gumagatang kami ayat, tinisnis, hanyuman amo nisnisan, tarits kids kayo, hangkay pa kami nakaiganti uging. Hindi kami tinisnis kada pagpunas, may dadaan nga bago dan, o karti-kartibo na, kasi i-recycle. Kasi malabaan tinisnis kanyami, da kayo matin, imbasura yan. Kasi di ako apay, kuripot, wano, awan talaga. Dayay, kuripot ti Ilocano, no talaga ang mga nagnatay gabinti, no nagnaka ti rigat na talaga ti biyag. Maari ka nga agbarayuboy. Taori na kami, di ka, no nagilain na po yung agtinag yung murkat akas jay, kunada agsangit, grasya, maungtan ka no, agtinag, oray no lumsot, iya datar ko amuyo ti datar, you know datar? Hanyo maamun sa dati kong kunat. O nung mabalbalin no lumsot, iji datar di sirok keng kapay pidutan. Iso nga recycle amin, iji sirok mi, at danto baboy, kada manok, iji nga nakakulungan, iji paginawam, iso lati, kuhanan takas, iji garod tirigat, diba? Iso nga kunak, haang ka nga, awang karbangam nga agbarayuboy, tawan di awan, kinrigat ti adda nga, rigat, kunana, tatamod, Diyos ko, nagbarayuboy ti tao. Di ubing nga ikaiyanak, first month na pailaang nakatarpulinan, adda pansit na, adda cake na, second month, apay, binulan mo lang ag-birthday ta, ubingan. Kasi man tataan dyan mauawatan, awisan da ka father nga mga, apay ag-birthday, haan niya nga ron, makabulan. Ay, susapo pa kawanang nakalitsyonan. Nabarayuboy mo dato yung uyot. Ayan, nabarayuboy mo ti taon ka lamang dito nakabungbong ka, kala nakakuka sa tunga. Awang mo problema da kami idi nag-birthday, hanggang pa aghanhanda ti birthday mi idi, no nag-birthday kanyamin ka, nang isa ang niinang ti dikatan ka, kinabit ko namin. Anyo man amo kinabit, kasano pa nang i-explain ko ti kinabit, apo, Diyos ko, di mauawatan. Diyan na, ina po yung dikatan, ikuan ng tumot, ijay bandihan, at damo iladekan, hanyuman amo iladekan, kasano pa nag-explain ko ti ladek. Kamu taga-pulutan, cake day jayan, original day jay.
Tatamot ta, apo ubing, may sabulan, 2 bulan, aging gasampay mo ta. Manuntong akik ti mga gastunan ito, nag 60 years old no, binulan, di. Panakayanak mo ka, handa. Nabarayuboy ko nana. Tinabarayuboy, nga pagsasao tayo nga Ilocano, dati aggas-gasto ka, nga hamo pang panunutan, oray maawanang ka, no daduma agsubsobra, nga hantay mo makmakan, nagrigat ti aghanda tatasi kayo, apaya, no sa nga pulo di inawis mo, 20 ti ihandaam, apaya, adda supot da amin nga agawid. Datay lang nga Ilocano ti kayo ni kan nga tao, apaya, apang ka maki-birthday, awan ti gen mo, ngayon to nagawid ka. Ita Amerika kayo, numapanda ka, iso dati adda igen na, haan? Into nagawid ka, sikat ti adda igen na. Nabarayuboy ko na daya. Amin niya tinabarayoboy. Daya aggas-gasto ka, i-spend mo o rin daduma more than what you earn. Kung nana ko madayay, no di kita addapay, hantay pampanunutan, awan ti panunot na, ngamahan nyo kadi nga ammo nga barayuboy ni Apo Diyos. Barayuboy ni Apo Diyos. Kunana, aglap-lapusanan ti ayat ti Diyos kanya tayo. Apay, imaginem, managbasol tayo, awan ti kaimudingan tayo, awan ti serserbi tayo itilubong, apaya, gaputan na ilumlum tayo ti basol. Ngam ti barayuboy ti ayat na, inyag na imbaon na ti kakaiso na nga anak na, without any hesitation, awan ti panagbabawi, di mo datang Ilocano, ang sabagay siyak lang at ang makangari na datoy no daytay gaputa siyak lang marigrigat kada kayo. Di mo no daytay kuma napangka na kitchenda napangka jaymol. Oreham mo nga plano ka na ilawan mo ti gimatang. Oh. Enton agawid ka kakasla da di pa nagkitakit jeri nam nga apay nga ginatang ko. Kasla sayang ko na di puso tayo. Ngam ni Apo Diyos, idiimbaon na ti kakaiso ng anak na awang man la ti regret. Awan ti panagkitakit, awan ti kasla pa nagbabawi na. Daytaman ti kinabarayuboy ti ayat ti Diyos gasim ni Apo iso na nga mismo bimaba. Haan lang nga nangibaon, naglaka kumama iso na, nangibaon kumamot, tinabilbilag nga propeta, nga umay mangibaga kanya tayo ta maisalaka. Haan, iso na mismo ti imay, nagbarayuboy nga ayat. Nagdakkel nga ayat ti Diyos kanya tayo. So ano kayo, imaginem ka, nagdakkel ti ayat na. Ti ayat, nagbarayuboy ti ayat na kanya tayo. Haan pa'y nagkitakit. Hindi ti Ebanghelyo tayo nagmayat. Anya ti kunana. Kas panangaibayog. Panangibayog ni Moises, panangitangkayag. Taga norte ti magibaga ti bayog. Datayo to'y itangkayag, ingatom. Itugkel mo, ibayog mo, itangkayag mo. Ni Moises, idi nakagat na ti ulag, ijay disyerto, dagito'y Israelita, digad na nagroar ti ulag, ha? Nakagat da, amin nga makagat, kunana, no kumita da, ijay nagsinan ulag, may amaagasan da. Handa nga Ilocano gamin na Israelita da, ito'y kumaka Ilocanuan da jay, no adda ulagan, ay kawa, na prito, na adobo, na litsunan, pulutanan. Iso nga delikado, pa ti ulag tatan, imbes nga isuda, agkamat ti tao, isudan ti masud-sud-sudan. Ada nakita mi dya, ayan na, imbes nga pantay-patayon ta, kumagat, haanan, sa balid ti purpose. Nalakapay, di apro na, ilawak da kanupay ti 4x4, ang bupay. Panangibayog na kunana, kastamot ti panangibayog, ti anak, masapul mat nga maibayog, ti anak ti tao kunana, di Kalbaryo, di nagbaetan ti langit, kendaga kunana, maibayog ti cross. Dahil panangibayog ti cross tapno sa pasapon na ti panangisalakan mapasanto ti lubong. Dahil kinaawan ti gitalaan di na ikat di ulag tata basol nang runa ti original sin. Ti basol atawid punasen na iso nga pinunas na dagta ti nagbarayuboy nga ayat ti Dios. Di mo matukod a panunutan dahil nga ayat na kinabarayuboy na nga imay. Kinagmayat na iti imbaga na. Gapo ti ayat na,
Haamot nga imay ni Apo Jesus, kunana, imay ti anak ti tao, tapno haan na nga, tapno umay na ukuman ti lubong, haan. Very negative dayjay. Imay, ta isalakan na ti, haan nga imay nga, umayak, tapaya, umay ko dildilan dagita basolyo. Haan. Umayak, tapaya ore na kabasol kayo, isalakan kayo, nagaddayo, di umay mangdildil ti basol, mangukumkin di mangisalakan. Datayo laeng nga tattao no dadduma. Di mat? Takaarubam, katrabahuam, kakabagyam no dadduma, ti panangkita tayo kakaslatay la, datayo ti manghusga mangukum ti lubong. Uy, amo bisuna, kasi isuna na eh. Oh, awang karbangam nga agbalbaliw, apaya, amukan. Sino mang ibagbaga na jay tao? No daduma, kaslala na tayo, ti mangukom kadagiti kakabsat tayo. Ni Apo Isus, han na pinanunot di jay. Ori man nagbasol ka, imay tapno, umay kakidi. Haan nga agidoron. Datay laeng no daduma nga tattao mang sirsirip, ti basol ti tonggal may sa, isulakit kitaan tayo kaslatay la Diyos. Ori ni Apo Diyos, hampay nga kas ti attitude na kanya tayo. Ti attitude na di ka, no, nailaw ang ka nga nagbasol ka, agsubli ka. Di ti attitude na, umay na kaisalakan, han na ka nga umay ukumen. Tatta ko na, ituloy tayo dito Ebanghelyo nagbayat. Haan na nga imbaon tapno maukom, no, di isalakan na. Dahito na nagmayat di ko. Ngam na ukuman, kunana niya, na ukuman ti saan mamati iti anak, ti mamati maaddaan iti biyag nga agnanayon. Nagmayat di panangibagana niya ni San Juan. Ti mamati kin ni Abay, ti anak ti Diyos ni Apo Jesus, maaddaan ti biyag nga agnanayon. Kada kayo ngay nga mangibagbaga nga haan nga Diyos ni Apo Jesus, si bagbagayo propeta laeng. Where is salvation there? Ayan na nga ti panangisalakad na jay. Maikadwa, maaddaan ti biyag nga agnanayon. Hala nga biyag nga agnanayon nga kayat yo kadaytay, addakad ti lubong ka, hangka nga pumusayan, matay tayo, amin. Tila biyag tayo ka 70, 80 for those who are strong, konana day jay. Kano nagsubra ka ti 80, ay ka overstay ka mutan, agpanunot ka mo basitan. Palaan na kun Apo ko namutan kano daduma ko ti magkararag ko Apo makatawon pay ka day no 1990 tawon di taon ka hamang iso kararag ti kunana di baketen lakayon ka ninanangan ka alaan na kun Apo ngam dagiti kakabagyan na ka makatawon pay Apo ay sus ayat na lang sayang iyab-abot na mo ti 100. Uray no agrigrigaten alaan na kun Apo, jak kayat ni mo hospitalan ko na ko manilulaw no nilulok, di mo nagan ay daga di mo anak nak pangpangasin. Sa danto pag-aapaan. Kadayahaan ang adiyay maadaan ti biyag nga agnanayon, ti kayat na nga sa uwan marukop dati bagi matay. Madalusan gamin numatay, madalusan ta nagnaan ti basol, ngam di kararag tayo ti mamati anya ti kunana, mamati ti panagungar ti bagi nya, ken ti biyag mamati mat ti biyag nga, kayat na nga sa uno na ibunyag kan ken ni Kristo, wen madalusan ti bagi makipagungar kan to tanagungar ni Kristo nga ulo, ken addan to biyag nga agnanayon. Anya di jay, haamon to nga lakamon ti agnanayon atuok. Ti agnanayon atuok, kayat na nga sa uwan, no nagbasol ka, hamo kayat nga pagbabaw yan intentionally, hamo kayat agbalbaliw, hamo ahang ka nga agpakumbaba kini nga mapankin Apo Diyos, iso di jay mapanti agnanayon tuok. Kalamalagip yun di jay pangarig ni Apo Jesus, ginaba nang kin ni Lazaro, napudot, anugar. Dahil jay, ti kunana, iso nga numamati ka, maaddaang ka ti biyag nga agnanayon. Padasin tayo nga kutkutan ti pamati. Narabrabaw nga panangibaga ti pamati. Nagpabunyag ka, nagkonpesar ka, nagkomunyon ka, nagpakasar kayo mat. Inawat mo dagiti daduma sakramento, pamati. Pamati da ito, han?
Sungor nga pabunyagam ta, da pamatim nga may salakan, Jobing. Datayo matata, ayan na ti pamati. Ti saludsod, si kayo kinsyak, tatanga aldaw. Ayan na ti pamati. Naglaka nga ibaga nga mamati ak kin Hesus Kristo, mamati ak ti Diyos Ama, mamati ak ti Espiritu Santo. Naglaka nga ibaga nga mamati ak kin ni Apo Jesus itinasanton a sakramento. Naglaka nga i-declare. No ti dila tayo lati mangibaga nga mangi-declare nga mamati tayo naglaka. Ti saludsod, di jay pudpudno nga naunag a pamati nga aramid ken di jay pakakitaan. Kunak ka dagita akulait, dagita elektor idi, nakabaybayag da nga haan nga na usungan. Nalpas ti training dan. Dagiti daduma na bayag da pa nga nagserserbin nga agri-training kayo kunak. Ti maudi akarit ko kadakwada Apo, usungan da kami nga akulait, apayatap no makapagnakamot na sangaw, da kami nga lektor apayatap na damo uniforme mi nga agbasa, uri agtapat-apalo, magamot akit di dagitoy. Usungan da kami, kunak kanyada, ipakitaan dakman, ti uray basit laeng apamati, nga dakay nga akulait, di ibagbagayo, ti bagi ni Kristo, ko patpatsin nyo, abagi ni Kristo. Uray basit laeng apamati, mabalin na kayo usungan nun. Ngam no pordasik laeng nga makunam nga agakulait, kamuunag pa kayo, uri kada tayo mo, agpakumunyon nga popadi kanda giti akulait, bagi ni Kristo, at daan ka kadi iti napudpud no apamati, abagi ni Kristo, yaw awaten. Naglaka nga ideklara itingiwat. Ngam di aramid kan di pudpud no apuso, no daduma nagrigat nga kitaan. Imagine ta ako light, napan nagpakomunyon bagi ni Kristo, amen, napan di altarin, intupak na, kaslala nang itupak, ti pulutan nga abal-abal, ang kukamon. Ayan na di pamati nga, awam man na, ti respeto na nga mangiyad. O rekada tayo, umunag katasimbaan, amom nga balay ni Apo, adadya ni Apo Jesus, tinasanton na sakramento, umunag ka, ala nagpintas, nagselselfie ka, di ka pa'y nag-genoplet, awang pa'y rinam nga, day sunat ta. Kasi marinamot ijay aramid, marinamot ijay panangaksyon tayo, hantay mga nakasansanto unay. Nga maipapaunag tayo, di pamati nga ibagbaga na nga timamati kin Apo Jesus, maadaan tibiyag nga agnanayon. The way we pray, panagparintumang, panagkararag, panagkanta. Agbabawi kayo, kadagiti basba, mayamat ko. Natama, agtangtangad ti obram. So ito naman minsan, paikat ko amin nga ladawan, kadakwadtuyan, tapuraw amin nga puron ta, makakonsentrate kayo. Imbes nga, kanta ka, nagbanglo di insenso, kat mamat. Awang mo di conviction na, di aramidan tayo, idekdekler tayo, ngam di aramid madlaw mangaan apuro. Pamati pa iladay jay, kararag pa iladay jay. Iyon unag tayo. Relasyon ditong galmaysa. No addaan ka ti pamati, no addaan ka pamati kini Apo Jesus, dadta automatic agay-ayat ka. Mamakpakawan ka. Agpakpakumbaba ka. Isaksakit mo, agserserbi ka kinikabsat mo. Tanuawan ti pamati, automatic awan dagita isungat na, no nagtangsit ka, ay, where is Jesus in your heart no natangsit ka? Ayan na ni Apo Jesus no datang-tangsik mo. Ayan na ni Apo Jesus no hamu-amuti mo makawan. Ayan na to kung kunam nga patpatyam ni Apo Jesus no, di mo pa'y napadasan tinagayat nga puro kinikabsa mo. Nikos ko sila pandak sa Diyos ko pakawanan na Apo na nakabasolak sa mo kadagito yung makimisan. Naku na mga mamati ka kini Apo Jesus, ayan na ti ayat, ayan na ti pamakawan, nga no nagbasol ni kabsat mo, no nagbasol ni kabsat mo, sisasagana ka nga mga langon,
Uri hanga si nagbasulan na, si sasagana ka nga mang tulong, ayan na, dahil pamati. Nda kayo, imay kay nakimisa tata Domingo, at dapay nagadayo, naggapgapuan na, tatay bigat, at naggaputi, dapay naggapu bantay, at sapay naggaputi, Ilocos Norte toy, nagadayo, tinil naggapgapuan nyo, di rabiid, dapay naggaputi, Pangasinan, nagmotor dala, ang apo, rabiid, nagturid kayo. Umay ka makipicture, king ka, father, ayan na, di pamati, kinapo, Isus, apay nga ni Rufo. Haan ang siya kuma pamati kuma akin po Santa Maria una ni Apo Jesus. Ayan na nga rod kung kuna tayo dayjay ayan na paila ang ay kararag paila dayjay. Ipadas tay mga relasyon dayjay. Ipadas tay mga iyon unugan. Ti mamati ken ni Apo Jesus kunada adda tay no naunag ti pamatim ken ni Apo Jesus adda di kunada nga alter Christos another Christ. Wano saan, ijiwagas ti panagbiag mo, makikita da nga adda ni Apo Diyos. Nagmayat ko mga ibagada, nga datayo maten nga mamati ni Apo Isusan, nagunag di pamati tayo, kunada kumamag ka, kaslamari nak kanyam ni Apo Diyos. Nagmayat ko mga ibagada kanya tayo, kaslakabsat na ka ti Diyos. Nagmayat ko mga denggan na ibagada ka tayo, kaslalasikat ti ina ti Diyos. Kaslalasikat ti ama ti Diyos. Gaputan na unag ti pamatim kina Apo Isus ka nagmayat ko mga ibagada ka tiyatan yata niya, kaslakalangangam ni Apo Diyos. Ngayon pagtrabahuam ko makasla maririnak nga adda kanya na ni Apo Diyos, hangat nga may mayat nga ibagada. Nagriga mga ibagana nga, alaman na kimisa ng may demonyita. Lagalas mga ibagada ko madayjay. Man na kimisa ng demonyo, Allah. Haang kumaa. Dahil ko maamin nga masagang tayo, amin nga madalapos tayo nga tao, amin nga makadwa tayo. Dahil ko makunada ka, gapot hamamati ka kin ni Apo Isus ka, agar-ara na armari-ri nada nga, kaslala, adda kanya na ti Diyos. Hangat nga nagmayat nga ibagada dayjay. Gaputi kinamanagayat mo, kada kinamanagtulong mo, kinapakumbabam, uray no tangtang sitan da ka, kayam nga idadibay pamakawan. Kunada ko madagita ibansag da ko makadatayo ka, alakas lamari na kanya na ti Diyos. Hangat nga nagmayat, dahil ati addaan ti pamati. Dahil ati naglawag ko mga pakakitaan ti, ano ko na tayo nga addaan ti pamati. Nagdagsan da iti dosa na. Kanya da iti dosa na kunana, imay ti anak ti Diyos ni Apo Jesus, dagiti mamati, addaan ti biag nga agnanayon, dagiti saan ang mamati, naukuman. Naukuman. Adda nga tapan nakaukom dito'y lubong. Adda Haan lang nga di agnanayon nga ukom Haan lang nga di maitapwak to iji impyerno Look at your family. Kitaam no di pamilyam. Kaya yo pay laeng ti umay makimisa. Kaya yo pay laeng ti agkararag asa nga pamilya. Uray dumtang ti problema, mari na yo nga nalagaan, kaya yo ti agsisinnaranay, taadda ni Apo Diyos iji pamilya yo. Uray addag problema nga may sa uray no adda agbasol, kaya yo pay lapin nakawan. Anya tinaukom nga pamilya. Haan nga tanga daytay pamilya nga no adda labasit a problema ken nawarada. Pamilya nga agiinnagom, awan ni haan nga makastrek ni Apo Dios si pamilya nga agiinnagom, agpipinnerdi, didinadael, agiinnalis timuhon, agkakabsat. Hangat nga naukom dayjayin nga daytay takabsat mo nga agkakaaruba nga naukom apaya di kaarubam Allah han naka nga pasterken han naka ikanti pagnaam kasla naukumen adayjayan naggrikot hangat nga naukom dayjayan nga daytay nini awam pay tipin na digo awam pay ay kasla na adda ka di impyernon adayjay nga biag no awan ni Apo Dios kita amta pamilya nga makastrek ni Apo Jesus agasawa Allah. Awan pagkinaawatan da, awan ti kapya.
Hanga makastrek ni Apo Isos, rumor di may sa, agat atap di may sa, hanga tanga na ukom day jayan. Awang pa'y ragsak na, awang pa'y masabayan na, or dagiti anak, awang masabayan na, dadail nga rudan. Allah kakabsat, kala ko man iti ibagbaga tayo, anya nga ruti serbi ng imbaga tayo nga mamati, umuna, naglaka nga ibaga iti sao, maikadwa di aramid, di relasyon tayo, maikalo ti kaunagan di katatao tayo. Nga nagmayat no ibagadan nga sikan ka mariri nada nga kasla anak na kati Diyos, mariri nak ni Apo Diyos, kasla Diyos. Nagmayat man day tanga tao apaya kasla mariri nam ni Apo kasla Diyos. Adda kanya na ti Diyos nagmayat nga tanga ibagada niya. No agawid kaya ayan nyo ka wow nagbalbaliw kasla Diyos. Nay day tan-a. Apaya iminom ti holy water wow nagdalaos. Nagriga mga ibagada kagap-gapo na nakimisa inya nga rod. Kasla di bunyita. Nagalas mo, awang kuma, ati kasjay mo. Gagap-gapo nga nakimisa, kadi pa nagkita da, kasla ka mo, nagngatot na kiday mo mga dati. Kasla dasara na. Ala ka sa tatasimana, isugarod nga adadagito nga ramrambakan tayo, rinambakan tayo, ti pan nakayanak na idi, agragsak tayo, taumay na ta isalakan. Tatanday, ti pa nagsakripisyo na nga naibayog iti cross, na itangkayag iti cross. Naingato iti cross, isungarod da ito, lagi pantay manen, daldalusan tayo manen, inayat na tayon, kaya na agsubli tayo manen, no, na ilawaan tayo nga nagbasol, kaya na di pampaunagan tayo, di pamati tayo kengkwana, kada kayo nga agis istasyon ti cross, ada pamati, agrip-reflect ka kadi, no, o apo mi a Jesus, nadaka ko magkarkararag di jay, umuna nga istasyon, nulaglagi pom di jay, hangat nga umunag, dalusam di kinakapsot mo, tapno, agbaling ka nga kaslakin ni Apo Jesus nga nailansa iti cross, ngam agungar, hangat nga nagmayat no kas di ibagada, dahil pa nang ri na tayo, aging ganan ton nga di katatao tayo, finally ko na tayo, ulitin tayo, dahil kumamuti ibansag dang ibaga, kalanglangan ni Apo Diyos, kaslala kabsat ni ti Diyos, mariri naking kuha na ti Diyos, ala iawid yo, nadda kumaan ni Apo Diyos, nang runa ta awatom ti komunyon, nadda pamatim ni Apo Jesus, tinasanton ako bunyon, hangat ang adda kanyam ti Diyos. Malaawisan na tayo amin Apo, karit na daytoy. Amin tayo awan ti excuse, tanarukop tayo nga agbasbasol, ngam mabalin ti agdalos. Narukop tayo nga mailawlawan nga agbasol, ngam mabalin nga agbiag ano dalos. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak sa na parswa, Diyos sa kasmetlang iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet anailansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imuli sa dilangit kasi tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama. Dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Iso agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbaso, namnama ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan.
kakabsat no saan na ilan sa ni Apoy so City Cross awan kumamet ti pan nakaisalakan tayo ngarod da tayo amayat ang makiranod ti makaisalakan nga aramid ti Kristo masapol ang makiraman tayo met ti pan nakailan sana tapno magunod tayo ti biag nga agnanayon kumararag tayo ket kuna tayo Apo isalakan na kami. Agpaay ti simbaan, tapno ti panagbalin na pagtuladan ti na Kristiyanwa na panagsagaba, iturong na iti amin ang mamati kay ni Apo Jesus, iti panagungar ken ti biag. Kumararag tayo. Apo isalakan. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti lubong, tapno sanda kuma ang mailunglom iti sipnget ti panagpunniber, ngem maiturong da iti lawag ti napudno a panagserbi. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Agpaay kadagiti Kristiyano nga agdodwa iti pamamati da. Tapno iti baet iti panagsagaba da. Rigat ken problema iti biag. Masursuro da kumang awaten ti bukod da a panakailansa iti krus ken ni Kristo. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Agpaay kadagiti agtutubo iti lubong. Tapno masursuro da nga iturong dagiti arapaap da iti biag. Iti pagpatulad ni Kristo ket maiturong damet dagiti kapatadan da iti baro a biag ken Kristo. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Agpaay kada tayo amin, tapno masursuro tayo met ti panagapresyar kadagiti krus tayo iti biag. Iti namnamang iti maysang aldaw, makiranot tayo met iti panagungar ni Kristo. Kumararag tayo. Apo isalakan. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Man nakabalin nga ama, awatem dagiti dawat mi itinagan tinailansa iti cross nga anak mo, nga iti maysang aldaw, makipagungar kam tumet ken kuana, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ken ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon. Amen. Aming inka inaswa babae ni banikas mo ako pangyaman higit ka aming nahinggan ka magikan kaput na yan pinagkakinan nga ulos na nagkakinikas ka inakay kinarap imay hinayang nagkaku ipinutengkumas anuman nagkagani aming anak ingkabinaswa bae ni banas ako payaman higit
Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo siraragsak kami amang iropnoy kadagitoy daton agubwayan ti pannakaisalakan mi. Aramidem kaditi ipapuso mi ti mangipated kadakwada ket kastamet a patauden dati pannakaisalakan ti lubong gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa gay ti ako. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit ramben. Podno onay amay kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Tasika in kadeng mo ababaan di panang parparit mi iti bagimi terredam dagiti kinadakes mi. Patan-okem dagiti pampanunot mi. Ited mo pa iti kinamaingal ken ti agnanayon agunggo na kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Kat gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ket agdadanggay da amang itantanok ken ka iso adawaten mi nga palubos mo kuma nga itimpuyog mi met tenakurapay atimak mi kat kunami adi agsarday. Santo, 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 Diamo a Dios, dagiti amin apaswan, tinagken namlugay di patay dayawan. Hosana iti kamatuan, madaydayan, tiway dapat ti Apo. Hosana iti kamatuan. Pudno unay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, ala inyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa mayawat to, a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara ti baro, kay nagnanayon atulag. Iso maibuyat to, maipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Habaen ti krus mo, kenen ka managungan, inakamisalaka, manubot sa malubungan, inakamisalaka, manubot sa malubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano di bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sakalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Hintay umararaw iti ama katwalbon tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama iyada sa ilahi, manaynayaw kumatinagan mo, dumpeng di pagarya, mapumpal tinakem mo, dito'y lagas sa dilangit, dito'y nagakas sa dilangit. Item kadakam di adaw dito'y
tikanen mi iti patinayong nga aldaw makawanem dagiti basbasulmi akas met pamakawan mi ibasul dagiti nakabasul kada kami tinakammet baybayan maumanugot iti sulhiso ket isalakan nakam itidages. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Bukwang tituray, Di panakabalin ken daya, iiyak na yun na di tuwag sarday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sakman. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero ti Diyos sa magikan, kadagiti basbasul ti sanga hubungan, mga asika, kadagami. Cordero ti Diyos sa magikan, kadagiti basbasulti sa nalbunga, mga asika, kadagami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kadakam ti kapya, item ka ti kapya. Hadtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa bangikat kadagiti basbasol ti lobong nagasat tayo an ayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanya. Iti may sala nga sao mapaimbag ton ti kararo.
Nakakaskas daw iayat mo, ulos sa di matukot isip ko. Kanya kapasok, nakakaskas daw iayat mo, ulos sa di matukot isip ko. Itikas kanya kapasok. Nasumikaya. Nakakaskas daw iayat mo, ulos sa di matukot isip ko. Nakakaya na indatun mo ay tamya, itikas kanya kapaswan. Nakakaskas daw iayat mo, ulos sa di matukot isip ko. Nakakaya na indatun mo ay tamya, itikas kanya kapaswan.
Kumararag tayo. O Diyos, silawam amin nga umay dito'y alubong, silawam kadmet dagiti posposo mi, babaan tiran niyag tagrasyam, tapno mabalinan mi akan kanayon, timang pampanunot, kadagiti makaayayo itadayag mo, ken tapno, naimpas ni kan ti panagayat mi ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari kan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo apagbiit, Apo. May pakaam mo, Apo, nga manipod into no bigat, aging gana no biyernes. Awan to ni Apo Padi, tama aramid ti updating, dagiti papadi tayo ti Ilocosur, manipod ti agtawa, ti tawon ti pan naka-orden na ka 10, aging gana no 17, at updating mi mapang kami ijay bagyo. Ikararaganda kami, tasapay ko mata makatulong ti katatao mi, ti na espirituan nga biyag mi ken ti ministry mi daytoy. Nakalukat lata ti opisina, Apo, dagitay adda emergency no mapunpon, han nga umay amin nga papadi, Apo, umay kay lata diti opisina ta adda dagiti papadi ti bikaryato tayo ken daddo mapapadi nga mabalin tayo nga ayaban nga umay tumulong dito'y parokya, Apo. Iso nga hanyo makita ni Apo Padi ti makadomingo, Apo, kararaganda kami. Tumakder tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.